nan soleh bisa salah, nan salah bisa soleh. Jadi siapa nan salah, siapa nan salah. Nan salah adalah katiko sasa urang Allah. Maraso soleh dan nan soleh hindak pernah maraso salah. Kadang ahli maksiat labia manangal tuanyo, melalui tobat jo raso hinonyo. Dibanding yang alitaan nan tanpa yo sadari, alaman yang berdirinya sendiri. Dek maraso ala alim, dan maraso pali yang elo dari yang lain. Yops, bahan ruangan basamu, jangan gitu.